Issin TV. Slam Rebbi fell-awen, azul fell-awen ayetma yessetma, anda ma tellim akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Tikkelt nnaṭnin ad nemlal deg tedwilt tis rebɛa deg snesla i d-newwi n tussna, iwacu, amek, anida. Nessaram deg tedwilt-agi ad nɛemmer allaɣ-nneɣ, ad d-nagem tussna d lefhama. D acu yellan deg tedwilt n wass-agi? Iwacu, amek, anida? Iwacu i s-semman i warraz ameqqran n ssinima deg Marikan Oscar? Iwacu i bḍan ssaɛa f 60 dqayeq, kul dqiqa f 60 les secondes? Iwacu i tettban ssaɛa deg la publicité dima d 10:10? Iwacu i s-semman i ssaɛa tameqqrant deg Legniz Big Ben? Iwacu i s-semman i uxxam n yimḍebbren n Marikan axxam amellal, la Maison Blanche? Iwacu i yettɛelliq yesli taxatemt deg uṭṭaḍ wis rebɛa ufus azelmaḍ i teslit? Iwacu i tettɛeddil teslit levwal? Imi llan iyuzaḍ n trisiti, iwacu ulac igṭaṭ n trisiti? Idammen n umdan d izeggaɣen. Wissen ma llan idammen s les couleurs nnaṭen? Iwacu, amek, anida? Ansuf yes-wen tikkelt nnaṭnin, ad nebdu yiwet s yiwet. Tamsalt tamezwarut, iwacu i s-semman i warraz ameqqran n ssinima deg Marikan Oscar? Isem n warraz-ayi Oscar illa d aseggas n 1927, asmi d-sbedden tadukli imi qqaren l'Académie des Arts Cinématographiques deg Hollywood. Tuɣ deg teswiɛt-nni, iɛeggalen n tdukla-yi mazal ur msefhamen ara ɣef isem n warraz amek ara s-semmin. Lemmi nnejmaɛen f ddemma n wakka, yal aɛeggal ifka-d isem ur sen-iɛjib ara. Xersum tella gar-asen yiwet la secrétaire txeddem did-sen, terwa asmuqel ɣer warraz-nni i imexdumen am lmeṣnuɛ n wergaz iruc s ddheb, tessawel-d. Tenna-yasen: "Ay ayetma, sɛiɣ yiwen n ɛemmi, ṣṣifa-s swaswa am ṣṣifa n warraz-ayi." Mi tt-steqsan nnan-as isem-is, tenna-yasen isem-is Oscar. Iɛjeb-asen imir isem-ayi kra wi llan iḥḍer dinna. D tayi kan i d ssebba mi s-semman Oscar. Wama ɛemmi-s n teqcict-ayi Oscar, ur yesɛi ara akk lɛalaqa d lfenn neɣ d tẓuri akked ssinima. Iwacu, amek, anida? Iwacu i bḍan ssaɛa f 60 dqayeq, kul dqiqa f 60 les secondes? Uqbel ad nerr f useqsi-ayi, ilaq tazwara ad neɛlem ansi tekka la calendrier, amek lammi bḍan aseggas f 12 wagguren, yal ayyur neɣ aggur zzis 30 n wussan. Qqaren-d imusnawen la calendrier teffeɣ-d 6000 iseggasen aya ɣer deffir deg tmurt n Maṣer. Ssebba mi walan asif-nsen imi qqaren Nnil, ittfiṭ-d deg lmaḥel ɣer lmaḥel. I lweqt-nni mi ara d-ifiṭ almi iɛawed ifaṭ-d tikkelt nnaṭnin, ttwalin-d ayyur deg yigenni 12 iberdan. S wakka i msefhamen d acu d aseggas, aseggas ibṭa f 12 wagguren. Deg wayyur i d-ttwalin deg yigenni daɣen, ssin i d-kksen ayyur n la calendrier. Ufan deg mi ara d-ijbu wayyur alma d asmi ara iɣib, ittaṭṭaf 30 n wussan. Ma lla d ssaɛa, amek lammi tt-id-ufan zzis 60 dqayeq, kul dqiqa deg-s 60 les secondes, tayi ufan-tt-id deg tmurt imi qqaren Babel, deg Lɛiraq n tura. S tefransist qqaren-as Babylone. Ihi imusnawen-nsen, d nutni i yebṭan timdewwert neɣ le cercle f 60 n tseddarin. Ẓran d 60 i isehlen i beṭṭu f 12, aggur n useggas, sehlen daɣen i beṭṭu f 30, ussan illan deg waggur. Iwacu, amek, anida? Iwacu i tettban ssaɛa deg la publicité dima d 10:10? Lukan ad nerr lbal-nneɣ ɣer udellel neɣ ɣer la publicité n sswayeɛ, ad naf tiget deg-sen sɛunan-d ssaɛa d 10:10. Xtaren-d lweqt 10:10 imi ireqqasen-is ferrẓen akken iwata, ferqen, banen. Amedya, alukan ad d-xtiren 12 swaswa, ad tafeḍ yiwen ureqqas iffer wayeḍ. Neɣ alukan ad d-xtiren 9:15, ad d-snin akken d yiwen ureqqas iṣub, f lebɛid yuɛer ad iferrez yiwen aniwi d areqqas n dqiqa, aniwi d areqqas n ssaɛa. Ssebba nnaṭnin daɣen 10:10, am win ifkan taneqqiṭ ikemlen i wayeḍnin, 10 sur 10. 10:10 daɣen, ittak-d luhi usɣal iṣeḥḥan, yeɛni le signe-nni s wacu i ttkucin akkenni la réponse juste. Irna daɣen 10:10, icubeh ɣ uqemmuc ɣ imi ittaḍsan incerrahen, maca am 28, icubhen ɣ uqemmuc iskanfren iḥeznen. Iwacu, amek, anida? Iwacu i s-semman i ssaɛa tameqqrant deg Legniz Big Ben? Ssaɛa n Big Ben illan deg umni neɣ lparlaman n Westminster deg tmurt n Legniz, d tin akk i d ssaɛa tameqqrant deg ddunit uqbel ad d-rnun ssaɛa n Mekka i s-tt-ikksen taggara-yi. Ssaɛa n Big Ben mechuret nezzeh, ttasen-d ɣur-s imallayen neɣ les touristes mkul tamurt deg ddunit i wakken ara tt-walin, swaswa akken i mechuret la Tour Eiffel deg Paris. Iwacu i s-semman Big Ben? Semman-as akka isem uneɣlaf imahilen neɣ lministre du travail n tmurt n Legniz deg lweqt-nni asmi t-bnan 1858. Isem-is Benjamin, akken i s-qqaren wudayen Benyamin. Ihi ssawzlen-as isem-is, rran-t d Ben, imi netta d amɣar d ameqqran, qqaren-as Big Ben, yeɛni Ben ameqqran. Iwacu, amek, anida? Iwacu i s-semman i uxxam imḍebbren n Marikan axxam amellal, la Maison Blanche? Tamanaɣt n Marikan neɣ lɛaṣima-ines isem-is Washington, semman-as ɣ isem uselway-is amezwaru George Washington. Uqbel-is tella d tamdint n New York i d tamanaɣt n Marikan. Ma la d axxam anda i yezdeɣ imḍebber n tmurt n Marikan, qqaren-as axxam amellal neɣ la Maison Blanche. Uqbel ad iddem isem-ayi axxam amellal, illa qqaren-as axxam uselway, axxam n ṛṛayes. Aselway n Marikan amezwaru i t-izedɣen d John Adams akked tmeṭṭut-is. Ma d inig-ines illa d ademdam, yeɛni la couleur-is gris. Lammi d asmi d-illa ṭṭrad gar Imarikaniyen akked Legniz, i llan testeɛmer-ihen uqbel, lɛesker n Legniz isserɣ xilla n yexxamen i tebna Marikan, gar-asen axxam-ayi uselway i yuɣalen d aberkan s ddexxan akked terɣi-nni. Ilmend wakka i s-ɛawden lpantur, sebɣen s umellal, yuɣal imir qqaren-as axxam amellal. Ad nesmekti kan belli Marikan tewwi azarug, yeɛni istiqlal-is f tmurt n Legniz aseggas 1776. Asenǧaq-nsen neɣ leɛlam-nsen deg-s 50 n yitran, lmeɛna-s d 50 n lwilayat i tesɛa Marikan tura. Deg-s daɣen 13 n tesfifin s lehri, lmeɛna-ines d 13 lwilayat timezwura i dduklen i wakken ara d-sbedden tamurt n Marikan i llan tura. Iwacu, amek, anida? Iwacu i yettɛelliq yesli taxatemt deg uṭṭaḍ wis rebɛa ufus azelmaḍ i teslit? Qqaren-d imusnawen taxatemt-ayi n zzwaǧ tella deg zik aya, ɣer Imaṣriyen, ɣer Ṛuman. D acu kan ur mucaɛet ara alammi d talit talemmast, le Moyen Âge, aseggas 1477, asmi i iɛelleq ugellid n tmurt n Luṭric, imi qqaren Maximilian, taxatemt n ldiamu i tmeṭṭut-is asmi tt-ixṭeb. Ssin i d-mɛanden yimḍebbren akked yan isɛan ccan iḥeḍren deg tmeɣra-nni, xedmen-tt ula d nuni i dderya-nsen, akken akken lǧil ittaǧǧa-tt-id i lǧil, lemmi ɣ-tewweḍ nekni taggara-yini. Lɛada-yi tenɛeṭṭel cwi, ur tewwiḍ ara zik ɣer tmura imselmen, imi lecyax deg lweqt-nni ftan-d belli ur ilaq ara ad itbeɛ yiwen leɛwayed n lkeffar. Ma lla iwacu mi ttɛelliqen taxatemt-ayi n lexṭubiya deg uṭṭaḍ wis rebɛa deg ufus azelmaḍ i teslit? Ssebba, deg lweqt-nni deg tmura n Lurup, umnen belli illa yiwen uẓar deg uṭṭaḍ-nni wis rebɛa deg ufus azelmaḍ, deg winna kan i yella yiwen uẓar iqqen srid ɣer wul. Ihi, mi ara s-iɛelleq yesli taxatemt i teslit deg uṭṭaḍ-nni, ittusemma d lfal i wakken ara tenneḥraz ad terna ad tdum tayri d lemḥibba i llan gar yesli d teslit alma d asmi ara ten-tferreq lmut. Iwacu, amek, anida? Iwacu i tettɛeddil teslit lvwal? Lɛada-yi daɣen d taqdimt, laṣel-is tusa-d deg tmura n Lurup. Qqaren-d tislit tettɛacar-itt tiṭ, ttaqwayen-d fell-as yeɛdawen i iḥesden, i yettasmen. D annect-a i yessawaḍen iɛdawen-ayi tikwal anida ara sluɣen taɛwint i teslit s iḥeckulen akked ssḥur. Zzyada f akka daɣen, ttamnen deg lweqt-nni belli leǧnun zeddɣen s sshala tislit wala tameṭṭut nnaṭnin. Ihi, ilmend wakka akkit i tteffren udem n teslit ur tt-ttwalin ara medden alma d asmi ara tiweḍ ɣer uxxam-is, ad s-t-ikkes wergaz-is, d netta kan i izemren ad tt-iḥadden, ad tt-imneɛ deg ccer-ayi. Nekni deg tmurt n Leqbayel, ur illi ara zik-nni lvwal-ay amellal, lameɛna sburrayen-as-d abernus, sserxawen-as-d aqelmun-nni f wudem-is ur d-ittbin ara alma d asmi ara tt-tekkes, mi ara tt-tṣedder deg uxxam-is. Iwacu, amek, anida? Imi llan iyuzaḍ n trisiti, iwacu ulac igṭaṭ n trisiti? Ssebba akken tɛelmem, tayaziḍt mi ara tessefrurex timellalin, ad d-iffeɣ ufrux-nni deg tmellalt, direct, srid, ad ibdu lmakla, ad ittett ayen yufa. Ma lla d igṭaṭ xulfen, maca akkenni. Igṭaṭ asmi ara d-lalen d ileqqaqen, mazal ur d-ssemɣin rric, mazal ur d-ldint wallen-nsen, mazal ur d-ssemɣin ara ula d tifriwin i wakken ara srifyen ad ssutren f imečči-nsen. Ihi, tarwa n yigṭaṭ mi ara d-lalen akkenni, lettkal-nsen f imawlan-nsen, d nutni i hen-iceččayen, d nutni i hen-iḥerzen f yeɛdawen, alma d asmi ara ǧehden. Yerna daɣen qqaren-d llan kra leṣnaf n yigṭaṭ am itbiren, ceččayen-asen i yifrax-nsen yiwet n la matière telzem-asen nezzeh nezzeh i wakken ara ǧehden ad idiren. La matière-agi qqaren-as ayefki n yitbiren, lxaṭer tcuba ɣer uyefki, tettmaga-yasen deg ugaẓuẓ-nsen. Imusnawen n yigṭaṭ ufan-d belli leṭyur-agi imeqqranen, mi ara ččen dderya-nsen ur ttmeyyizen ara, ur ttferriẓen ara gar-asen. Jerrben ddmen-d aqamum n plastik, immug am iqumam n yifrax-nni, walan imawlan n yifrax-nni ceččayen ula d win n plastik. Zemren ad sefrurxen timellalin n yigṭaṭ s trisiti, lameɛna asmi ara d-ffɣen deg tmellalin-nsen, ur ttidiren ara aṭas neɣ xilla ad mmten. Imi ur sɛin ara imawlan ara hen-iceččen, ara hen-iḥerzen, ara hen-iḥadden. Annect-ayi ixulef ifrax n tyaziḍt, asmi ara d-ffɣen deg tmellalt kan zemren i yiman-nsen. Iwacu, amek, anida? Idammen n umdan d izeggaɣen. Wissen ma llan idammen s les couleurs nniḍen? Nekni s yimdanen d tiget iɣersiwen neɣ lḥiwan, idammen-nneɣ d izeggaɣen. Wissen ma tɛelmem belli llan imudduren neɣ iɣersiwen, idammen-nsen mačči d izeggaɣen? Amedya, llan leṣnaf iḥerbebba, idammen-nsen d azegzawen am ṛṛbiɛ, d adalen. Qirnit, idammen-is d izegzawen. Illa yiwen ṣṣenf lḥut imi qqaren le crocodile, idammen-is d imellalen. Ajrad neɣ abẓiẓ, d uɣersiw ay yettidiren deg lebḥer, qqaren-as lexyar n lebḥer, idammen-nsen d iwraɣen. Akka aytma, d tussniwin tineggura deg tedwilt-ayini, ssarameɣ ɛejbent-awen, ssarameɣ ad tesfaydem deg-sent. Ma iɛjeb-awen wayen i twalam d wayen i teslim deg tedwilt-ayini, beyynet-aɣ-d s les j'aime-nwen, s les commentaires-nwen akken i tuɣem tanumi. Ma la d imaynuten i tettnernam ɣur-neɣ, ansuf yes-wen, ur tettut ara ad tɛelmem abonner. Timlilit did-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin. Neǧǧa-yawen lehna. Ici.